Hér kemur æfing sem reynir mest á framæðisvöðva og rassvöðva. Hún er einnig ágætt jafnvægisæfing. Vert í upprettri stöðu og stíðu fram í vinstri fót. Hallaðu þér vel fram yfir fótinn og stoppaðu þegar komið 90 gráðu horn í hné og mjöðum. Réttu þá úr þér. Hægt er að fara fram í vinstri fótlegg 12-15 sinnum og þá skipta yfir á hægri eða einfallega fara til skiptis fram í vinstri og hægri þangað til 12-15 endurtekningum en náð fyrir hvort fótlegg. Á niðurleið er gott að halda miðstöðu mjóbaks þannig að rétt átak komi í æfingunni. Hægt er að gera æfinguna erfiðari með því að hafa handlóð ef þau eru við hendina. Eftir framstíð er tilvalið að teygja á þeim vöðvum sem var verið að styrkja með æfingunni. Til dæmis má byrja á því að teygja á vöðvum framanvert í læri með því að styðja sig með vinstri hendi við vegg og grípa ökkla hægri fótar með hægri hönd eins og sýnt er hér. Það er mikilvægt að standa í upprettri stöðu og láta hnévísa niður, jafnvel eilítið aftur á meðan þú þrýstir mjöðminni fram. Þannig framkallast besta teygjan í framanlærisvöðvanum. Haldi stöðunni í 30 sekúndur og endurtaki svo fyrir gagnstæðan fótlegg.